Мэҥэ-Хаҥаласка оройуонун бастакы суруйааччыта Прозаик Дмитрий Федоров Дмитрий Таас сааһыгар аналлаах тэрээһиннэри бэлиэтииллэр. Бу күннэргэ улуустааҕы киин библиотекаҕа Мэҥэттэн бастакы суруйааччы диэн хоһоон ааҕыытыгар күрэх ыытылынна. Хоробут нэхлегеттен төрүттәэх бир дойдулаахпыт Дмитрий Федоров Дмитрий Таас Мэңэ-Хаҥаласка оройуонун бастакы суруйааччыта Прозаик сахал литературатын сайдыытын отутусылларга иилеспит сагаласпыт кен туттар кебитнен болар. Сахал литературатыгар детектив жанрын арыйбыт бир дойдулаахпыт Дмитрий Таас кыһыл көмүс хоропа эмнетинен кегник билибит боллагана улуустааҕы киин библиотека библиографтара Дмитрий Таас сүүс сааһын көрсө хоһооннорун түмен мультимедийный диска таһаардылар. Хоһооннорун таһанан сөбиһи киллердибит тылбастарын Пушкин, Есенин, Демьян ветнай. Тан кини тылбастабыт бит ололорттан агаяк. Тыны киллердибит. Хоһооннору бартыттан сүрбече хоһоон келбите болу. Аны маны биһи мультимедийный күннэргэ диэн санаамыт аактардыбыт. Аактарбыптыгар бэйбит үлэхеппит детская библиотекаттан Наталья Степановна Басова акта. Онна культура управлениететтен Андрей Николаевич Скрябин. Хоһоон ааҕытын конкурсугар оройуон электериттен оскола үөрэнээчилэре кыттыыны ыллылар. Маятааҕы лицей үөрэнээчилэре Стас Старостин, Ваня Сергучев, Дмитрий Ходулов атынан Народный театр драм курухугар жарытынан Дмитрий Таас Чечик хоһоонун режиссер Александра Скрябина салтатынан инсценировка тураран хоһоон аактылар. Уолаттар доргоонноох этээчилер диэн номинацияны ыллылар. Курдук бараннымпет. Анда театрга. Театральный кружок маска деген ханжабыт. Онна Абелемне мүппет онно каян хинжан. Тетун ханаатыр коон жөй. Мен чечик ороонан яудумуттан. Онны келен бу утиятыр кия кепсибин доохтен. Отону манырсын оохтуунан иниппайд. Дмитрий Таас сүүс сааһын көрсө ыытылыбыт көн күреске төлөннээх этээччи, хомуга этээччи, этиэнне кескиллээх этээччи онтон датын номинациялар туттарынналар. Марина Трифонова, Василий Петров, Саат Левенте, Мэңэ-Хаҥаласка.